Angi na kwona ati nindi rwang'i rwa utungata bwa mwingi ya Meru ibakuromba atongeria ba kaunti ya Meru o mutongeria kurumira ngwewe kenda kwebukana na mpagaratano iria ciithirite cia kujairwa ati ati ka atongeria ba Meru kaitene kai barombete kwithira kwina kigina kia civil education kenda kuritana antu bara bai maturene. Nyuma ya MCAs ba mbunge ya Meru kuuga bo bati na andu a kairi na ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, bakiuga o mutongeria naite ngugi iria iri yawe, nandi gikundi gia Civil Society Organization kuuma kaunti ya Meru gitungitwe ni Christopher Imwere, ni baugite mbere ya atongeria bagwatanira baita ngugi iri na igweta, mbere ma no mwanka bakirithane. Meru auga mathoka jai gikabune kimwe, gatirega kuringana. Kwou gukucania kuu kurari o between the governor na MCAs, ndomba gwita ngugi nontu mbere no mwanka antu bambe bakucania bakija kugwata raini. Iu nomo. Nontu bukethirwa bwitanitie bwomba gukinya amwe ukethirwa gutibua, lakini nandi nontu ibara, maiga jararinganite na jagwata raini, ankua ibwega. Kabarungamire everybody aigua, na bauga bo ndwaa iria barai nacio cionthe ikuthira. Na kuu ikuo kwari kugwirua gwakwa na kugwirua gwetu, na twona nandi o muntu ni aite ngugi iria iri ewe. Ngavana ai ngugine ewe, MCA ai ngugine ewe. Nkuruki kiria bongerete nio mutongeria athome gatiba ya Kenya, kenda akamenya ngugi yawe ni iriku, na kuumania na untu buu bakomba kwebera nkucanio iria ciithirite irio gatigati ga atongeria bau. Through kuthoma constitution yetu, muntu agwate lane yewe. Ni untu mbwire, gwi gintu mbira antu, guti ngugi irega ukarua ita na mbere. Aja baria bathithia constitution nibacokerie nkatho, ibathithitie bwega. Bauga ngugi yenu bwi, bwe ngavana igwita ngugi. Nagwe MCA igukaria wone ngugi iria wananchi babugutirwa, na iria baugire cio bakwenda gwitirwa. MCA akethwa ari akui nabo, akona ngugi iria bauga citwe igwitwa, na kinya igwitwa na mbeca reasonable. Na muthiene, gikundi giki ni kiugite ngugi yawe iria nene ni kuthomithia mwingi, na kwou bakiromba kigina kiria bakuga ni batengagirwa mbere kia gwitithia mauritani nturene ni kibati gucokua, kenda bagatigira ni bakuthomithia mwingi ngugi cia atongeria baria bathuri na kura. Kanya kaa nandi tubati kujukia gwita na wananchi ba Meru ngugi ya ngavana na ngugi ya MCA. Igita riria riari o mbere ikwethaga kwina gintu civic education, na kinya riria twathithagia katiba, civil society ibaejagwa mbeca i thirikari kenda bomba kuritana antu mantu ja katiba. Ikwonania kwi thirikari iria nthiru ni akira kuratwikire the civil society bati uconsider gikuritana civic education. Kwou twenda untu buu mono mono bucoke, kenda natwi the civil society tuumba kuritana antu kuringana na uria gukwenderea. Kethira ija mantu jau jario, tukomba kubaritana na kubera jangi nontu batwi twi more connected na community than any other else, anybody else. Nontu mwananchi nara mashinani, kakurigara nontu ataitanwa amenya. Bamwe bakuga ngavana ena makosa, bangi bakauga MCAs ena makosa. Lakini i antu batamenya yani role yao babatirie kuthithia atia. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa ritwa ni Mutugi Kare.